Pardon. Atumi hai BJP atum Mohila Morcha annual conference along arkom alangli CEM akehai kanin J. Re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA along tok dak duk K along ke Panchayat election alam si Kipi. State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alam si ketok. Lapen ZA along kapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po si kaninje. Ilitum Karbianglong Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali. Jong si Panchayat posante Karbiatum a Panchayat ke servan ke velo. Ilitum a CM ke servan ke ame fugali. La lang liki intui tupik lang. CM ke laki intui pik lang. Athema 6 schedule ke laki constitution polo mini constitution mini state mane mini country. Det su kasilam aron polo. La det su kasilam aron pensi itung Karbianglong ke silam lo. Account sir dalasi assembly pa parliament pencing lidun kay lapuan lo. La si Panchayat pen municipality alam mang atha asap ta che podun delang lage. La si ilito CM kipu re-election ke doon elok puki ke lake rat atuam phan kapilu pusi ceplang sudah lo. Non nilitum kamatha bange ka semet ke kumat sila CM aphan la ke thanun tapret ma. La tum phan ridanggi bongo sena tuma RSS tuma mate thang bagbe la somonit phan papilu mucok la CM phan papilu mucok nang purat atumang no papeklang nang putong alang lipan ka chong thuyun ma. Labang si ilitum makatu memelo. Nang ilitum kadu ita lang melo. Article 243M long talk that lo. La part 9. Part sirket. India Constitution along. La ke 6 schedule area ar lo ke aja kong ave pupudak la. Part 9 ar lo si. Part 9 ar lo si. Hala. Part 9 ar lo si. Article 243K lapen Article 243ZA lagi dulu. La potsi lagi lam jong lo lagi munit tumhan lagi papilule det nangi. Cetana ling seta itu APSLC le hai seta BJP le hai seta Karbi itu mga lule det nangi inglong so tu mga lule det nangi. Itu wachi perem seroi pomat rat tumhan papilu turong labang chok cedeti lapen ili tu CM ta ke tek Pacific lang surong labang ke lage chok che dadi alang li ta tek nangi tuliram rong hang ake hai ta tek nangi la posi la kumat si alang li pan ka piludun ma labang si iltum lang nangi la si re-election thuke lage dovek po athema article 243M pulo labang so part ke labang so part pulo ke hala state election commission hadak si dodun kok lo part 9 na long si la part 9 ke lage 6 schedule ar look aja kong avi putang lo. Seta chuo bangke election ta Panchayat allo pen si part K pen si selam turong lo. ZK article 243K pen si selam turong lo. Panchayat ason si pinchong det lo. Ilitum Autonomous Council pan. Lagi chok chilo lagi. La sini litum case ki pitang do. La so case tu ponon. La pen nitum chini. Ja chatum justice tum ta jong. Hesita Constitution na birudhi ke alang litum order piuni lagi teglor lo. Alang litum constitution ko pima po si alang litum punangji. La si nitum chinilo, nitum kroy lo alang litum order pirek po, re-election ko kaya lagi dovek po. At hema chu ke dotang ari election bang kaya lagi asamis tungi po oboidho nirbason lo halabang ke. Oboidho nirbason, mane aron ripen kasilam ay election bang lo lagi.
Itum Karbiang Longasor, Siksidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election kape do tul labang terak me mi alam. Itum election ke do nangi ke part 2 ke koy article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen Siksidul ateng pen si election do nai. Lapen hala do de tike 1951 aningkan ke silama rule. Part paragraph 2 sub paragraph 7 B ateng do nai wala. Da si re-election ke dogek